Donc là dans la vidéo, ce qu'on va pouvoir voir là, c'est la réparation d'une tige de selle télescopique classique à tirage à câble. Ensuite on va pouvoir voir l'entretien et les différentes réparations qu'on peut retrouver sur un VTT sur une prestation classique de l'atelier. Donc en conclusion, voici encore une autre prestation qu'on peut retrouver à l'atelier. Donc nettoyage, dégraissage et réparation de la tige de selle. Donc ici on a une tige de selle par câble. Ensuite réglage et nettoyage de la transmission. Donc là on a nettoyé la chaîne, changement du câble et de la gaine de transmission et un réglage de la fourche DT Suisse.